Já, ég ætla að fara hérna yfir línu í Modern Defense eða tískuvörn. Það er semst E4, G6, D4, rittar F6. Þetta gengur stundum undir nafninu Noregsvörn eða líka Norðursjávarvörn. Magnús Carlsen hefur telt þetta meðal annars í langri skák á móti Michael Adams. En ég myndi svona frekar mæla með þessi styttri tímamörkum, atskák, hraðskákum, kannski einstaka langri skák gegn velvöldum andstæðingum. Já, svartur sem sagt að augra hvítum að koma á sig og leika E5, ekkert ósvipað í alíkinvörn. Nú, ef hvítur leikur ekki E5 og leikur rittar C3, þá er besta svari D5 og þessi lína hérna gefur hvítum ekki neitt að mínum mati. Já, svartur er ekki minni vandamál hér. Betri tilraun væri E5, rittar 1-4. Nú, rittarteflur E4 gefur hvítum líklega ekki neitt. Það er bara D-treflur E4, biskup 1-3, biskup G7, C3, rókering, rittar 1-2 og C5 og pressan á miðborðið á hvítum er nægilega bætið fyrir tvíbið á E-línni. Betri tilraun væri rittar 1, C, E2 sko. Þá er hvítur að spyrja svartan hvað ætla að gera við rittaran á E4 út af F3. Og því eru að svara með F6. H6 myndi ekki ganga út af H4. F6 og F3. H4 var annar leikur. Það er þá dreipið á E5, F3, rittar D6, D-dreipur E5, rittar F7 er best að mínum mati, F4, C5. Nú ég ætla kannski ekki að halda því fram að hvítur sem er eitthvað, svartur sem er eitthvað betra hérna, en svona verður bara svartur að teflita ef menn teflita afbrigði. Nú við viljum alltaf leika biskup G4 og E6 næst og bara þróa liðsaflan, rittar C6, biskup E7 og svo framvegis. Já, það er alveg svona líf í stöðunni. En F3, rittar G5. Hér er H4 ekkert sérstakt, það er bara rittar F7 og ég er ekki að sjá að það sé að skila hvítum einhverju. Biskup dreipur G5 er betra, F dreipur G5, dróning D2, E6. Þetta getur til svona, ég skal leika þessu bara rólega. Biskup 1-7, F4, G-dreipur F4, C5, löngrókun, rittar C6. Já, þetta er líklega bara nokkuð jöfn staða, myndi ég halda. Dróning B6, biskup D7, löngrókun. Það er líklega næstu leikir hjá svörstum. Þannig að ég held að, já, ég myndi segja að rittar C3 var ekki neitt sérstakt, því svörum við bara með D5. E5, það er líklega besti leikurinn. Rittar H5.
biskup 1, 2, D6 upprópunarmerki. Hér myndi ég segja að riddari F3 var bestur. Já, svartur vill sem sagt að hvítur verði gráður og heyrði hérna peðið. Þá fáum við hérna hörku counter með D-dribur E5. Segjum drottningdribur E5, hróku G8. Já, það var bæði riddari C6 og biskup G7 hótun og við erum með líflega stöðu. Nú D-dribur E5, riddari C6, biskup 1, 3, drottning D5, riddari F3. Þá á svartur svona, ég myndi segja einfaldast leiðin fyrir svarta var að leika drottning B5. Þá hóttum við B2-puðinu og hvítur getur ekki hrókirað. B3, drottning B4 skák, C3 og drottning G4. Og þá erum við búin að ná því fram sem vorum að leitast eftir. Við erum búin að skipta upp á drottningum, P á E5 mun falla að lokum. Riddari D2, biskup G7, biskup F4, löngrókun. Og við erum með gott spil fyrir peðið að mínum mati. Rókurna frá D3 og svo framvegis. Það er biskupari. Jafnvel leikurinn sem F6 geti komið til greina fljótlega og þetta er alveg í lagi og svart. Þannig að þetta vill svartur fá sko, hann vill fá það er biskup E2, það virkar svo lógist að ætla bara að hirða peðið en riddari F3 er betra framhald. Riddari C6, E-dribur D6, E-dribur D6, býtir 1 fyrir riddaran á C6 til að fara á E7 setna. Hrókering, hérna er D5, önnur leið, en þetta er bara svona staða. Biskup G7, riddari C3. Svona kalt mat, þá ætti hvítur að vera með þess betra. Hrókering, biskup G7, biskup G5. Þá koma Richard Rapport sem er mjög skemmtilegur skákmaður með biskup F6 sem er svona skemmtilegur leikur. En Richard F6 var kannski eitthvað svona, var kannski allt í lagi líka sko. Hann myndi að tefla svona. Ég myndi segja að þetta væri bara nokkuð jöfn staða. Já, þetta teldist í skákinni Aronian, Nepal Niazi, Dubai 2014 í hraðskák. Nokkuð jafn bara. En Richard okkar, hann leik hérna biskup F6, biskup H6, riddari G7. Þetta er nú þekkt í svona benun í stundum, biskup F6 og riddari G7. Nú ef þá hrókur ef hvítur leikur D5 hérna, þá fær riddari F5 upprópunarmerki. Biskup C1, hörfaðan biskupinn, valda B2-biði. Riddari E5, riddari D2, hrókering, riddari E4 og biskup E5 hér.
það ætti nú að vera nokkuð jafnt bara. Hrókur 1-1, hrókering C3, riddari 1-7. Hér var líklega best fyrir hvítan leika H3, riddari E5, biskup F4, riddari E6, biskup H2, biskup D7, svartur með hvítur með rýmið en svartur er solid. Þetta er auðvitað aðeins betra á hvítan, myndi ég halda. Skulum baka. Já, riddari G7, hrókur 1-1, hrókering C3, riddari 1-7. Hérna er skák sem teldist á Richard, þá var ekki riddari D2, riddari E5, biskup drepur G7. Og biskup F4 var ekki góður út af G5. Biskup G3 og G4 og það er kall í hafið. Og þetta teldi svona dróning B3, C6, riddari C4, riddari D5. Svartur fyrir biskuparinn, solid stöðum, G3, biskup G4, riddari C2, dróning D7. Og ég skal bara rúla hérna yfir þetta. Biskup 1-6, það var svona. Já, og hér var svartur komið með allt sem hann vildi fá náttúrulega. Biskupar, 2 línu. Og svo vann hann þetta bara seinna. Ég ætla nú ekki að hafa þetta lengra í dag, en þetta er svona í styttra lagi, en þetta er svona byrjun sem ég til að menn að þau kannski geti notað í atskákum og hraðskákum, kannski einstaka langri skák. Það er, já, þetta er alveg eitthvað sem má skoða. Takk fyrir.